Haliyar hotá hoóide hoómodde onoráre. Gode haliya military binnattú lóti maredde, jet loiyóre, helicopter loi no, jet loi. Zeçé zeçé tará mettinka gorédde zaga, Mog ókkolor base ókkol asé zaga, inor mazé dinbór binnattú lóti azuinna foijjonto barus fúçe fán fúçe. In dronor bútorottú report diyé de, in ebbare sóiyi report. Indala, mane ki, indala gorí fúçaiye, indala gorí fúçaiye, awaz bom fúçe fán fúçer. Ze jet ottú mare de gín fattór foijjonto de duthur ói zagói. Héndala cis gín. Te tuwai tuwai ziyánor mazé mettinka lage, yíanor mazé marer, dinbór maijjé. Lekin Mog bagi hodún moijjé. Lekin Koccup bái inde hoódde hokkán hokkán zagattú report diyé de, háñt zon, ancto zon Mog ókkolor lac ókkol lorir bútore bóredde, yían hóbor zana giyé. Aró beca beci lac ókkol foijjé. Lekin ekkán afsúsor hotá uggán, honó Rohingyar fuain yó asé toó eçé. Yían afsús lager. Ze Rohingyar fuain rasta honnúa doram foitto, íba dóri no fare, Koccup fuaindóre eçé zobordosti gorí dhali diyé. Lekin ehón zong ibár mazé military loiyóre, Mog loiyóre, doramora ehón mane ki asé, continue asé. Iyót بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulamaye keram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar hozorot ol, aziya onorar hedmotot mazé 297 lombor part loiyóre cumar óilam. Allah gorok añí gunagarore sóigan hoibillai, onorar nekkar ókkolore sóigan fúni amol goribillai toufik dok. Amin ya rabbal alamin. Ar hozorot ol, fulla cúrur mazé añí video ibá cúru goribar agoti Uci Mong murubbire añí ekkán voice fúnaiyum, voice gán one Allar waste fúniba. Añár video ibáre Uci Mongor hañsé, murubbi ibár hañsé foóñsaiba, zibá niki añárar DVR channel or mazé interview diyé. Toi báiwar awasore añí bodoli diyí, uggúa añár uggúa háñs bái yíanolla búriyóre. Íba ijazot no de voice yíanore íbar awasot mazé dibillai, ítalla añí voice bodoli dilam, awas bodoli dilam. Añárar Uci Mongor hañsé voice yían onora fottí zone foóñsaiba buli añí acá gorír. Arkanor zobinor mazé ze mamala ókkolor, iínore ruki faribó de, sirif iínor rasta hodún zana asé de, íba óiye de Uci Mong. Yar agoti Arkanor zobinor mazé beca beci mamala ókkol óiye, indala Arikong ókkolor mazé, curfew ókkol nila de, martial law nila de boktot mazé. Ítara immediately urgent turon ki gore, cis inore ruke ar milamai diba de. Ehón Rohingya ókkolor halot kemor bútore onora dikór hon obosta soler de yían. Rohingya ókkolor halot ehón ki soler de yían onora fottí zone hoi faro, mar hozorot ol. Yíanolla búriyóre onorare añí ekkán voice fúnai, voice gán onora fúno, yar forottí baki hotá incállah onorare hoó zaibo diriya. Halo, assalamu alaikum. Hás gorí ekkán hotá hoitó saidde. Ar hoitó gele añár bái Uci Mongore, añárar neta Uci Mongore. Ki hoitó saidde bái, kemor mazé ehón ehón ítara tinnúa manúic ere Bangladecot aiyóre Mog bagi loi giya gorí ore 5000 manúic dibo buli hoiyóre, ítara hudu tiya foicá hái giyé goi de. Ehón ehón ítara ere manúic diye. Dui tin sair ek kemor mazé edde edde manúic diye, ar usul manúic. Tóile ítara ehón dai báñgi báñgi ki gorédde, gura gura 18 bosóijja, 10 bosóijja, 12 bosóijja, 13 bosóijja fuain ókkol dóri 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 dóri, ó bái, ya 1400 fuain dóri ore diye óiye. Tóile ehón aró dórat asé, ítarar baf ma beca beci hañder. Tóile suki bordac no óiye bái. Tóile yián hone ruki faribó de, tuñí bade ere ruki ar nai. Aró dekí de, hóbor mazé fúni de, dekí de, tuáñr mamala dekí de, ere tuñí bade hoçé hoçé gorá foribó de, keén goille keén óibo de, honnot zaiyóre yián rukibó de, e ham yián meherbani gorí, ó bái Uci Mong da, tuáñre hoidde. Toi e hamman tuñí ekkána gorí age yián bol asé, yián rukibálla beci foroz óiye, ehón foroz ain óiye, ehón ham yián. Ehón meherbani gorí tuñí ekkána gorí, yián hamman ekkána gorí, hoçé hoçé keén keén goille keén gorá foribó de tuñí zano, tuñí sino. Tóile yián hamman ekkána gorí rukibálla so, meherbani gorí tuñí boro boro mosjid bazi diyo, mosjid bazi diyo mane, ekkán farar mazé ekkán ekkán 20-50cán, farar mazé 20-50cán mosjid bazi diyo mane sowab óibo tuáñttu bái. E hamman zodi ruki faille. Hoddinor bútore zodi hamar uthi faille tuáñlla buli házar házar dua goribo tuáñlla, kuti kuti maincé tuáñlla dua goribo bái. Beca beci gari maiya bol, hono uggwá fua asé, bol zargoi, duwá fua asé, intu gol, intu gol zargoi. Tóile ehón kemor mazé iba cúru goijjé. Itara cúru, giya to, giya tara, daktor Wakaruddin giya bái, baade kune selem, baade wa, ar uggwá, uggwá, Rohingya dangor, bappa saban nati hobe goriya. Buzó na? Te ekkán gori meherbani gori tuñí ham ekkán rukibar no sosa bái. Meherbani gori ar fúke bordac no óiye bái, Rohingyar fon, gura gura fon, biki bagir mazé di felaibálla buli, ya, itara ya, keme keme, keme keme, fulisore, APBn fulisore tiya hábaiyore, ibe cúru goijjé diya. Meherbani gori tuñí ham ekkán rukibar no so. Toi mor bái ókkol, onora to fúinno ya, ei voice gán ekkán asé añárar murubbi, Ucce Mog murubbire foóñsai diba buli acá gorir onora. Toi ze zeddúrot mare ibar loire zohazuk asó, Allar waste foóñsai diba. Toi yar fore te añára mane ki part or uzu zai. Part iyanot mare goda haliya Arkanor zobinot mare halot. Arkanor halot bilkul subida nai goda haliya. Zendilla niki Mog bagi, RSO r fuain, accá, iyan mare hote ekkán gori ere raki, iyan rakibar agote RSO r Twitter ot mare aziya accept goijjé de ki, tarar fuain duizonore Mog bagiye maijjé de iyan. Toi itara mar háileyo, mar no háileyo, itarattú cóoror sefat iyan asé, itara ódode mili zaibo goi. Iyan onorare añí show gorí dhakuti, tara mani iyanore accept goijjé de riya. Mog bagiye maijjé de iyan. Óito fare komor muúntu kel kélaibálla Mog bagire no der, tarar gín tara maribálla, endilla yó óit fare, onora no buzíba de ki, ite bála, bála ói giyé goi, gom ói giyé, hén no buzí onora. Iyan mare onora tiyan clear gorí diya, onora buzí no faro añár hotáre, añí zoldi speed ot mare hoi di sabe. Ehón ARSA r jomat ibare maribálla Mog bagi loi RSO loi miliyóre kucíc goredde Romzanor agotí lóti. Ói giyé din rakó. Yar fore ARSA re maribálla kucíc goijjé, hár bar mare mar tara háiye. Mog bagi yó háiye mar, RSO r fuain yó mar háiye. Mane lac ókkol loi zaiyé de onora hoi faro. Te duniyar muúntu zehón bodnami beci ói zargoi, Mog RSO r nam diyé de itara, itarar zehón bodnami beci ói zargoi, itara ki goijjé? Ehón eén hodún bahana gorer, zinor zoriya tara komor muúntu nam abbar hamabálla, tara Mog bagi loiyóre uggwá no de iyan declare goríbálla. Hók gán hók, hók hóde iyan ódode fanittu fula baci fan, baci aiyé de bigoi, mor bái ókkol. Toi iyót ite mamala ibá itara try gorí saiyé, lekin mamala ibá mare bilkul kamiyabi no óibo. Házaro dhílla gorí sokgoi itara, torok song gorí sokgoi, drama gorogoi, in beggún fail ói zaibo goi. Lekin kom bekuf iyar age gorí faijjé de komore ehón kom bekuf no, kom salak. Clear sada horom mare zendilla dag bóille dahá za. Dine Islamot mare hon ekkán dag goijjé de óile clear dahá za. Buzí faijjó to? Yara aiyí Mog bagire goda haliya zibá mamala óiye Mog bagi loiyóre, ARSA loi. Ziyán diya asé, diyan mare Mog bagire net diye de hone, RSO ye. Ite to net di diya yer. Kuccu Mangalar, endilla mane ki Gozor Bil, endilla Hawar Bil, endilla, Naishapru, Ongsebro, toi bout zaga ókkolor nam, ei zagar iginor kuccu maincé, itarare Mog bagire net diye, haliyar mamala kelle beci confuse ói gelam goi, haliya beci mane ki hala hata ta din beci de hisabe. Hotá igin onarare no fúnai di, bekar onarar time yó borbad ói zaibo, añárar time yó borbad ói zaibo. Kelle hás hás zaga inor maincótte añí hóbor loiyére onarare foóñsai di diya. Goda haliyar kahani hoi de háidde Arkanor zobinot. Toi Mog bagi ki goijjé? Itarar sahara loi, RSO r fuaindor sahara loi, itarar dalal ókkole itarare net diye, toi Naishapuror in tititai net donor fore itara ki goijjé? Palampuro inti net donor fore goli aiccé, hámica tara mecinor no loi aito awaz, aito awaz aile itara ót gori faitto. Kelle diyan mare ere ARSA r fuain ókkol accíl. Toi itara hóbor diye de ki hóde, ARSA r fuain hóde nai ere, hom hóde itara, tuáñra yaire attack gori fariba, lekin tuáñra aite mecin ala injil ibá estemal no goijjó, háte aiccó, itara háte théli théli ore foóñiccé goi, onora bafo, Rohingyar komor bútore hodún goddar, Mogor fúañti sáat der, ze Rohingyar fuainde aziya nizor right olla difa goribálla buli ere uiththé, fuain iginore maribálla net diye fura itara Mog RSO r fuainde. Toi ódode itara théli théli ore foóñiccé goi, zaiyére saiyé, saiyé de boktot mare, itarar torfottú yó fúçaiyé, itarar torfottú yó fúçaiyé, itara ódode wapes hal fara giyé goi, lekin Yián mare ekkán hotá onorattú sinan foribó. Itará bicí diri ór gíri dóijje dé DI bare. Toi DI bare gíri dóijje dé diri ór, lekin honó halotot mare itará DI bare kule cross gorí no fare. Zaile mottor mar há, noile fálai dagói. Háliya yó same mamala yián óiye tarár sáte. Óiye dé boktot mare guli fúçaiye, fúçaiye dé boktot uitará ódode hál fara giyé goi. Eddúrot mare rakó, mamala eddúrot mare, tiyan mare ehón ARSA r fuain, ukulottú Mog bagi, kulor uare uinti, net dóiya ARSA r fuain ókkol. Aziya ziíne difa goríbilla buriyóre, koumolla buriyóre, aziya moidanot mare hátiyar dóijje, aziya íginore, nizor koumor hodún goddar ókkol, háiyan ókkole fosón no gorí taráre fúraibilla net der. Yián óiye dé diyar hóbor. Kessú bái inde buzí no fare, hóde no, sarí mikkátte gíri félaiye, Mog bagiye hóde bicí maijjé hóde diyan mare, ín beggún golot, sorasor zútha hotá. Diyan mare maribílla kessú nái ere. Ere honó manúic yó nái. Manúic asé, asé dé ziín zeddúrot táham fore eddúrot asé, ín ínti mari dóile itará wafes apuna zagat mare back ói zagói. Yá dusára part or uzu zai añára. Ín háliyar hotá hoidá homot donarare. Goda háliya military binnattú loi tuk maredde, jet loi ere helicopter loi no, jet loi. Zeçé zeçé tará mettinka goredde zaga Mog ókkolor base ókkol asé zaga inor mare dinbor binnattú loi tuk azuinna foijjonto barus fúçe fan fúçe. Ín drone or bútorottú report diyé dé, ín ebbare sóiyi report. Indala, mane ki, indala gorí fúçaiye, indala gorí fúçaiye, awaz bom fúçe fan fúçer. Ze jet ottú mare dé gín fattór foijjonto dé duthur ói zagói, héndala cis ígin. Te tuwai tuwai ziyánor mare mettinka lage, yíanor mare marer, dinbor maijjé. Lekin Mog bagi hodún moijjé, lekin kessú bái inde hoódde hokkán hokkán zagattú report diyé dé, háñt zon, ancto zon Mog ókkolor lac ókkol lorir bútore boredde, yían hóbor zana giyé. Aró becá becí lac ókkol foijjé. Lekin ekkán afsúsor hotá uggán, honó Rohingyar fuain yó asé toó ere. Yían afsús lager. Ze Rohingyar fuain rasta honnúa dóran foittó, íba dóri no fare, kessú fuaindóre héçe zobordosti gorí dháli diyé. Lekin ehón zong ibár mare military loiyóre, Mog loiyóre, dóramora ehón mane ki asé, continue asé. Iyót koumor ekkán confuse añí koumor demagottú nilaitó sair, yían óiye dé ki. Ó, añáráre kiyólla indala hésán gorór military, onará yían taribá, yían yó onará, añár opinion onaráre añí pec gorí dé abbar. Añár ekkán nazariya, añár ekkán sóc. Military game hoindala kéladde. Acánok tetói honó meça ói zaibói goi né noóibo toó? Nobuzó? Tetói honó halotot mare meça noóibo. Meça honódin tetói noó. Military acánok Rohingyar indala Mohsen kiyólla boni gilógoi. Toó buzá zadde ki, military ehón añár ekkán opinion, onará yían yó demagot rakíba. Military Rohingyar fuaindóre kiyólla cúmar goijjé dé óile, Rohingyar fuaindór áta loi, Rohingyar fuaindór fúañti mili Mogoré maribó, Mogoré mari tará base ókkol banai diyé, beggún háli gorí dibó, inor mare Rohingyaré dháli dibó, tará zaibógoi. Toó Mog bagi toó iín toó sai no tákibo, ítara ki goríbo? Abbar Rohingyar fuain ín loi maramari dibó. Rohingya ókkolore abbar genocide goríbo. Toó Rohingya ínoré Mog bagiye mari fúra félaibo. Abbar untí hétonor mare action hone loibo? Military aiyóre loibo. Yián añár ekkán nozoriya. Añáráre ehsán goródde noni military na. Lekin ehónor boktot mare filhal temporarily ehón añárattú faida tulan foribó. Nobuzó? Faida tulan foribó, hár ekkán jinis cíki lon foribó, zani lon foribó añárattú. Cíki noloi dóile, zani noloi dóile añára estemalot mare aina farim cíkin. Toó ita añára dunúwar loi zehón maramari óibo, Mog loiyóre Rohingya loi, hétonor mare military aiyóre dunú zonoré mariyóre te saf gorí félaibo, kessú Mogor íntu moribó, kessú Rohingyar íntu cóhid óibo. Toó dunú mikkátte háli ói zaibo manúic eddok, baki gínoré Min Aung Hlaing attack goríbo. Yián ekkán añár nozoriya, mor bái ókkol, honó sure endilla no, 100% mare 100% hén no. Añár ekkán nozoriyat onoráre pec goijjí dé. Kessú bái inde military endilla kiyólla bála óigiyoi. Toi honódin tetói horó, honódin meça noóibo mor bái ókkol. Yián hoitó mone hoór. Toi kessú kessú Rohingya ókkol, military ókkole ze zaga ókkolor nam nodóri nai, ere zaga inor. Endilla mane ki military ókkolor base ókkolor mare accíl dé boktot mare military ókkole dóramora hamla goijjíl. Hawar hamla ókkol. Ehón military zaga iín háli gorí diyé. Ehón zaga iín háli gorí diyé dé Moge fúinne zehón Mog bagi ókkol aiyóre zaga iín aró gíri diyé, tin borot mare dui borot manúic zaigói faijjé, ek borot manúic zai no fare, ítara zaibálla nile dé, ítarare Moge dóri félaiye, dóri bade Mogor hodún detention asé dé héçe loi zaigói bóle. Yián hóbor binna arek uggwá báiye diyé. Toi ehón héçe yar hálot yó thík nai. Rohingya ziín niki za fe Rohingya asé, igín be mar hádde héçe bútore ehón Arkanor zobinor mare ziín Rohingya asé, dormiyanor mare. Toi Rohingya ókkolor gór ókkolore mari bade, Mog ókkole goda dui dinor, ek dinor agotí Rohingya ókkolore curfew nile bade Rohingya ókkolore górottu nilibílla hoiyé, Rohingyar mal samana beggún loi zaigói, inti tarare háta félaiye, háta bade hon hon hóbor aiyé, dehóde Rohingya ókkolor kessú fara furai di félaiye Moge. Te Mogor yó beca beci cóitani hárkot ókkol asé ere bútore mor báin ól, ar onora yián yó no báfiba de ki Mog edde military miliyóre Rohingyare marer no hono, yián yó onorattú demakot mare rakán foribó. Kel beci, mane, buzí no fare de híndilla kila honor halot mare, hono ekkán buzí no farer mane ei mamala. Toi mor báin ól, aziya añí onorare ARSA r fuaindor kuccu onorare update hoi. Toi ehón filhal ARSA r fuain yó fura active ot mara asé, tara yó ehón fura mode ot mara asé, ducmonor mukabalat mare. Ar ducmon yó mane ki fura mane ki apnar zagat mara asé. Toi hár zagat mare Butidong lóti Mongdo foijjonto fura pahari ibat mare fura mane ki ehón jong soler, jong no home, mane ki gonta baze, 2 gonta baze híndilla marat asé. Lekin Rohingya zin asó, tuáñrare añáttu hoito mone hoó de ki tuáñra nizor safety lla buli yóre ki goró, meçin mare gañra gorí yóre zaga gorí rakíba. Kiyólla zaga yián bade ar hono ekkán zaga nái. Jisim deká za de halotot mare hono ekkán jinis hámmala óiye hoilé zodi tuáñrar uore thík óibo, jan foijjonto to zait fare. Ehón tuáñrar uore musibot, perecani añára buzí farir. Kiyólla Moge ehón aiyére zedún war gorér, attack gorér, beggún tuáñrar fara mare aiyére gorér goi. Toi indi military mare dóile Rohingyar fara ginot mare marer. Toi ere Rohingya táke dóile Rohingya gin morer. Toi mor báin ól, mamala óiye de iín ehón filhal Arkanor halot, Arkanor mare kuccu kuccu híndilla mane ki Mog ókkole yó zulum gorér, Rohingya ókkolor fuain ókkolore zobordosti gorí loi zaigoi de, loi zaigoi, aró loi zaibálla buli kuccu farar dalal ókkolore, agent ókkolore list diye bure. Ar kuccu military yó dode kuccu Rohingyar fuain ókkolore force gorér itarare loibálla, itara utarare information der Mogore, Moge itarare information der. Ehón dui mikká óiye Rohingyare dui mikká estemal gorér, uti estemal gorér, iti estemal gorér, Rohingya ehón maijjotte fori giyói. Fici zargoi de íba hon no Rohingya. Te ítalla beci huciyaror sáte ehónor boktot mare mor báin ól, onorattú kodom honnúa lon foribo, onora behétor sino. Ar mane ki añár zehénot mare añár opinion hono añár nozoriya hoi de háiddu onorare. Toi yar fore mor báin ól, aziya hóbor ide eddur, toi zeddur fare eddur mane ki iín share goriba. Toi baki hóboror intezar goriba incállah. Allah taala zedún bái indi nizor right olla difa goribálla buli yóre giyé, fottí zonore Allah pake caro torofottú modot gorok. Amin. Zedún bái en ókkol zokom óiye tarare Allah pake asanor sáte ilaj faibálla toufik dok. Zedún bái en cóhid óiye tarare Allah pake ala doroja ata gorok, tarar family re sobor ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.